Whoa! Oh my What the hell? God! What is this? Okay, let's fight. No! Boom. Oh, In die Waffe. Oh shit! Oh shit! Hey zusammen, wir sind's wieder, Yami Bros. Wir sind weg gewesen. Aber jetzt sind wir wieder da mit der Runde Don't Starve zusammen. Zeme. Zusammen. Zusammen. Za. Nein, Zaza. Was machst du? Okay, stop. Okay, let's do this shit. Ja, wir haben da noch ein paar Mods drin. Was haben wir da? Charaktermods. Mit Brook von One Piece und Rei von Evangelion. I go with Rei. I go with Brook. It's okay, lol. Also da sehen wir noch die Infos. Rei, First Child, very fragile. Also sie halten, glaube ich, nicht viel aus und ist Veggie. Das kommt noch dazu. Ja, voll. Ey, was habe ich für Stats? Wieso steht bei mir Coward? Coward. Ah ja, voll. Okay, let's do this shit. Okay, go! Oh, ich gebe ihr grad noch. Oh, Cool. ich kann Shirts ändern. Oh, nice. Random Sweet. Item. Okay. Oh, was nimmst du für ein Shirt? Lumberjack Shirt. Oh, das habe ich nicht. Ich nehme T-Shirt. Einfach dieses Shirt. Okay. Then let's do this shit. Oh. Oh. Oh, I see you. I see you. What up, bro? Okay, ich spiele so schön Zeit. Der Hauptziel ist einfach nicht verhungern, nicht sterben. Ja, man darf nicht sterben, das heißt, man muss essen. Ja. Gut. Was habe ich da? Oh, ich nicht. Spear of Longinus. Pause. Kann ich von Anfang an. Oh, geil. Das ist aber ein geiler Stock. Ey, machen wir unsere Base. Oh shit, wir brauchen unbedingt das Feuer. My boy. Oh shit. Erstens brauchen wir Oh shit! eine Axt. Oh, I see you, genau. Mach mal eine Axt nochmal. Oh, Fuck. Ich kann auch nicht machen. Bill. Okay. Let's do this shit. Stein. Gras? Alter, Gras? Shit. Oh shit! Shit. Es ist schon Nacht. Nein, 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 das Ja, geht nicht. Nein, nein. Oh shit, ich sehe nichts. Oh nein, wir sterben. Giga. Oh, Ghost? Oh! Too late. Demon! Okay. Scheiße. Okay. Step. Wow. Oh, Oh shit. Friss die Karotte und alles. Okay, Oh, ich bin tot. We dead, we dead, we dead, We we so dead. dead. We so Okay. dead, we so dead. Okay, and we back. Wow, das ist grad zu viel auf einmal gewesen. Okay, ja, wir sind jetzt weg gewesen, aber wir sind wieder da. Literally. Aber das kann man als Tutorial so betrachten. Jetzt wissen wir so, wie es geht, dass die Nacht uns einfach wirklich hinter nimmt. Das Nacht uns killt. Oh, da Gras. Und Bulbul. Oh, schau mal. Pass auf, gell. Oh, Oh shit, die haben einen roten Arsch. Das heißt, sie sind. Oh! Shit. Oh shit! Hey, das habe ich voll nicht erwartet. Ja, sie haben einen roten Arsch, das heißt, sie sind aggro. Wow. Paarungszeit. Ist das die Musik gewesen da? Oh shit, oh shit, oh shit! Shit, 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 shit. Run, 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 run. Okay, also roter Arsch. Heißt aggressive. Okay. Just like real life, gell? Oh, Ich will Mann. Das aufsammeln. Wir brauchen Flint. Wir müssen eine Axt bauen. Okay. Oh shit! Build campfire. Go. Ah, Oh shit. It's warm in my heart. Ah, ich muss auch kochen. Oh Cook. ja, genau. Cook. Give. Eat. Cook. Cook. Ah, es hat mich um einen Punkt geheilt. Das Fleisch. Ja, aber ich habe noch Mushroom. Und Carrot. Okay. Zweimal ein halber Punkt. Ich bin am Arsch. Nimm da Carrot von mir da. Ah, you're so kind. Ich bin Kind. Es ist so dunkel. Ah, ist schön da hier im Lagerfeuer. Weißt du noch damals, wo wir mal gespielt haben, haben wir zusammen so eine Welt gehabt, ein paar Tage lang umgeführt und es ist alles hure gut gegangen. Und dann bin ich mal am Arbeiten gewesen und dann kriege ich einfach die SMS von dir: „Fuck dude, ich bin tot.“ Dann habe ich nach dem Arbeiten müssen heimgehen und Spinnen go killen, um das scheiß Netz zu farmen, um dich wiederbeleben. Jawohl. Shit, all mein Zeug ist wet. Pause. Oh. Ah, das Feuer regeneriert mich, glaube ich, auch. Oh Sanity. Nein, all mein Zeug ist auch wet. Oh. Oh. Okay, machen so, du laufst voraus. Du wirst gekettet, bottom shit und oh my God! What the hell? What? Oh. Was ist denn das? Oh, Oh shit! Run! No! Oh, you dead! You dead! Aber ist das nicht so ein? Du kannst Ah. nicht überleben. Guess What a who's back? Coincidence! Boom. Hey, what a coincidence! Oh, die Oh shit. Die fighten. Lass sie fighten gegen dich und wir schauen Aber zu. die Waffe ist noch dort. Ja, eben, darum will ich nicht fighten. Lass sie fighten gegen dich. Wie viel Leben hat Ah, sie. Oh. Sie 50. fressen den Shit! Oh, look, marble. Oh, Mann. And there we go. And there we go. And Okay. Y'all wanna play? Oh shit. Oh my Brave. God. Way too brave. But Kannst du den dauerhaft wiederbeleben? I'm back. Hä? Ah, Ich kann mich da nicht beleben. Einmal! Ah, this is Einmal. Bullshit. Everyone is dead. Shit. Okay. Shit! And we back. So. Dritte Chance. Let's do this. Hey, let's go! Hello! Weißt du, wer das ist? Hello. Hello! Musst du raten? Oh! Oh, Truthahn. Get him. Get him. Es. Ich hab keine Waffe! Equip. Oh, jetzt. Ah, no way. You can't run. Bitch. You No can't way run. to run, Oh, bitch. Ah. So cruel, hey. Ah, und Drumstick. Cantina Band spielt. Boah, der haben wir jetzt fertig gemacht. Do it live! Do it live! Do it live! Okay, Jack. Hey, hi everyone. My name is Ray Ayanami, and welcome to Jackass. Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit! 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 Kollege! Oh, look, jetzt ich meine Maske da. Okay. Oh shit, ich hab keine Maske. Okay. Y'all wanna play? Y'all wanna play? Los, ja. Okay. Oh shit! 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 Okay, come on, come on. Oh, sie kriegen fast kein Damage. Was soll das? Ich schlage schon lang. You gonna die! Sie, boy, look, wie lange ich schon auf dir. Oh, einer ist tot. One is down. Okay, ich helfe dir. Okay. Wait, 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 I'll ask you. Au, komm her. Ja, hast du eine hohe Verteidigung mit Maske? Ja, die Maske macht. Oh, jetzt. He last. Help. Du tankst. Ah! Ah! Ich bewerf dich mit Scheiße! We win. Ah. Easy. Noch Fleisch für dich. Oh, look at Look at the poor me. Look at the poor me. Shit, müssen wir noch das Feuer machen. You know it's coming. Oh shit. No! Run! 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 What do I do? What do I do? Run, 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 run! Oh my God! Oh my God! Run, What do I run, do? Run! Only run! Run, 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 run! Schneller. Ah ja, Goodbye. Stimmt. Oh, what? What? Hast du das gesehen? Was? Bei mir gewesen. Whoa! What's that? Oh shit! Look, er kämpft gegen die kleinen Viecher. Wir müssen die kleinen Viecher beschützen. Es ist unsere Pflicht. Go! Okay. Ich bin Tank. Wieso kommt er? Wieso kommt er zu dir? Okay, ich bin Tank. Take this, Noch motherfucker. Cantina-Musik. Cantina-Band. Oh, da ist es. Oh, shit. Oh shit, I'm gonna die. We killed him. Oh, that was good. Puh. Okay, ich spiele. Warte, warte, er ist gestorben. Genau da. Zeit für eine traurige Melodie. Extra für ihn. Oh. Oh, wenn wir ins Wurmloch. Oh shit! Oh shit! Oh shit! Mach Feuer! Ich bin dran, ich bin dran, ich bin dran. Huh. Ah, that was too Giga-Spieler! Close. Wo ist meine Giga? Ah. Too close, man. Oh shit! Sie kommen von uns! Ich geh grad kochen. Wow! What? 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 Das Ding hätte jetzt ohne Scheiß killt. Okay. What? What? Okay, gut. I'm your friend. I'm gonna hunt him down. You can't see. Okay, well, where are you? Oh, what? Ah. Geil. But wait, aber look. Boom. Okay, nein. Oh. Okay, wo ist der? Where'd it go? Where'd it go? Where are you? Whoa. What's that? Demon. Whoa! Okay. Go. Hä? Oh, Hey. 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 Okay, ich glaube. Oh, ich curse. Oh, shit. You dead. Oh, you so dead. You so dead. Yo, we back! Scheiß auf Frühling, jetzt ist Winter. Let's We do do this! It live. Do it live. I can downright it. I can do it live. Fucking thing sucks. Jetzt ist es richtig calm, weißt du, so richtig ruhig so. "Ah, just fuck it, do it live." Und dann denkt die Kamera, okay, then do it live! Do it live! Fucking thing sucks! Bill O'Reilly. The Ist Bill ein- O'Reilly. Whoa! Oh my What the hell? God! What is this? Okay, let's fight. No! Boom. Oh, Eine Waffe. oh shit! Oh Dead! shit! You dead? You dead? Do it live! Do it live! I can downright do it live! Fucking thing sucks! And that's tomorrow, and that is it for us today. Ah, y'all. I'm gonna end the gameplay right here. Also, Rekord, wir haben 2 Tage überlebt. Und ja, das mit diesen Pinguinen am Schluss. Ich hätte sollen wissen, man sollte sich nicht mit Pinguinen anlegen. Aber wir haben gelernt für nächstes Mal. Ich sehe so traurig aus. Wir sehen recht fresh aus. Du hast so Wimpern, aber ich habe so besorgtes Gesicht. Ja. Ja, danke vielmals, habt ihr reingeschaut und so und bis zum nächsten Mal, gell? Oh, schau, es wird dunkel. Was gerade zum Schluss? Ja. Ah. See you next time, everyone.